Yes, omanchi murigereri INKA TV nane tukolinde twachire gaiga. By the way, twabeira matuka mangita nyakora mugano tanyakora story ndonse lakini itukolya reka runali gweta chipara gaiga na umero muswati ya monte ni bwato muchando sana namona boko morra gaiga no mwana moke. Muswati yiga abwate michande mengi sana ago ntabinga niga nyumetu no musacha yomo. Waserete mukaya matuka maega agacha kamwancha nera akamutwara buno muswati ukabere karoli umutangani yagenda egarabanja no musacho yiga muswati yiga banyolera abana bakabane lakini wao no musacho yiga nando beire gakumuita gakumumiza paka babone yo moseliri nariga tabwati asamenyete unariga tabwati ndagera abana bakepa korocho yiga makore yiga imechande menge akongeresa nate banga yaya no batu abeire break tutarare tumugana sama tukamange tigato kwane nera turayigu mechanda abwate na buranya kwa mokonyire asinga ncho nata getobo konye chenguru ko brand mark night tigato turayigu muswati yenkia ukwana karibu sana. Yes ngaki hono baba ngaki kuruko Francisca kiruko Francisca nkwara buna kwanyora ande buna wante nenia ande mechande menge bwate nate bangalende njirendete iyo tigatokora mugana muntu ra okonye amwe okonye asa marita wata Francisco ko nga INKA seteri bacho one yeri kyango mangana wante byonsi pinta gete ore so muligereri to kuligeretie eliamanyi mochando gera kwa nga approach kwa mbolinga ningo konye njirende asenjira ya moseni wanda ngo muligereri michando kyubwate akwigwere bieka hano wanje mategera yi abambwate michando na chane kirange myaka ebere nyamete kakara kiyo mwana singe microphone iyo erange na sale gona era affect wetera asina soge to mwaka yona wato muno yumutangani bakaba kubako kosanere akaba ko gendo kosoka sangao bono gosobo gimebwamo kongelete gabo akairi na kamenzi tukakyango bono muna astakianga abutinje tikotwara malembe nabere ngoitu ekubekiane mbimbete agora esine nyimba ngitete bono nabo nchandegete menyete mesi abantu timbwati nwena ata wesinjire ndeyonse timbwati no nkende ndabana bana kibono morankonye. Alright, ekero kwanyometu no musacho igana bwatu muswati yonde nandete nabwatu muswati yonde lakini mbakora ntanere nabagotebeti gwa negeti ngamba kora inere okay kana chietoro tinanyora tuikabwate nyumba yae nyumba amete mama mwao ekire maka twagachi twagorire maka choma twabekire isiko foni gekero muswati uyo una stab kiango nabwate umwana omwisikarwete neroro ase iboni ya form fa kwenda okora nyichoko chige school yes wane gekere mesine twabekete mugono chinaro konyiburugera aga kone mesie kiria mwana rene nali abantu barakoigubiya kwa no maete wancho muligereri by the way buno genda tukuligereri go mwana we nabako kuligereri no mwana ulenchara buna nte biganga kurwaga kiete bakaboni gensa saba mbarali kende mbaranyu chae mbarakora kende gyonsi you can imagine nandi buno mwana we gorajaga yakolerega inenchara naboko imagine wane kera one ti mesie aso akongita tosina kana na marwa ni mugondo aso akongita ominyoki nagenda natiga bari nuri one kera bone yangire sie kira konta kundishira nganya tini ko rumwaye nabwate ngombe yemara angita kanisa uri munyoreta abana abwate bori magwatira bakunguru be kosina achiro ne chyo bisi abana bwana ategendo stari kigete yando stari kigete ana bakasomo gamwe se meyo stari konyo ndengo mo disturb bona liba ana kuerenja ndame disturb ndaku moko ngonya obwata wewe kai baro kibagote na chietenka no nya kura mukirire ndi kurara tagete kiro okay abaibuli bawo nki bawo kwana ebere bana kera na chietenka kira batemete kwana no mugako yone ikabe to kobo bere ni rubobe
akageci kubata nto kunyara kurinira muntu ibana umuntu uturanira bobe ni iria bere na abana baye barori ngateba te kunyarekana mamutaka manya kontebika ayo nyugo gocho cyabika buna koridege lakini tuose na abananga barori kero nagenda nkamatuko makeiga Ugatika abana bono ukaita na ibika abane nachite na barunka bana karaba mwakirite simi akabera ni bobe mumuru mutaka iwo borro kabukuri abana ne pigipigi akabera makororo Ugatika sine lakini akamwira ni abana baye lakini nchomo nyene ngorote chiti kuwanja yes una na abana bali nanchi nkaimuka na maguru kurubacho ngasekia mukama gasunjira ya nyamache kagenda makororo pa kiango ibacho sino ngai sino gosinyana rari ibacho ibache school maiga police kwanza ibache police ise ibacho police maiga no sino ongo usangoi tato mino sangoi akoro kumaranga sangoi muranga sangoi bono mumuro mina kabakoba moyo gukanga ugatanga ti ubwati abana ba kurumayo yes waikabako ngiye kaba kero na ikoro mwana na bwato kubwati uye konyati na nyoro yigarinde mwana wina babimbite baka maiso bakepigoti kero na ase no mwana uyu eka boris magena kana eka boris magena mosiesi agakiro isi kira mwagire simi akamodeti mbwati njira na makonye mate yara na kiao korate ma askurike no mwana uyu choma yana ngana bakenya gitari mwana uri agadimito kira adimite tu baka banya gitari ba mwana ko mbugo kimambi akabona mwana na nesiringa bateti mbwati mambi fogaki bakante bakangiri wangene ngaku mwana oya maiso tinje ko nande kiango bado ngaira na makanga no mwana uri sino pole baba kena na bakanga no mwana uri hande bakanguntira bakandeiro mwana isa bakore hakwero atari gago cyo kwe kursi ni bacho nande bagagote inganto taitia isa uri mwana uri garu arte ira ni sobo kiango ngaenda bakakiamo kama mungena naroro yo mwana oyo kuira ni gona nande mamu mino bono gose murumino mama no murumino okay kana na bakakiamo ko mungena naroro gutwa mariyo yekinyesha kanda yayo mwana uri kono rwa yawe ata arwa sokerete yayi agasiyo mwana uri amatuka atatu mwana uri akababu kuriri ngaso akangeka no mwana uyu ko genda chikuti hata yugenda rostari kigete hane kala yekerte na nyara to mwana uyu yiga ko genda Kenya service yo mu disio Kenya kana na Kenya tinyo ryo mu dis kana anza kisiri ari nganya no mu DBO Kenya mu DBO akata mu swati yo kana na abato mu chano gete awe ne irako abamwe ato mwana uyu reke nkwerane n'uyu akangire kantini ya Kenya ngakuru ndage akabwata kanga 500 akantegenda bakanga kagenda nganga ikino mwana uri abwata matuka atatu inkara lia bwogo kiango so no sei no ndai bacho okay kero na yana katinji tukutwara marembe mumuro mindaga ntenyo goteta maskani kyori mwana uyu ndo mwana akwiri na sawa turi ndo yokore taki ngora muke lakini nchoma nyene ngote chiti kuwanja bona ngena abana bari ega ko gar mumuru mina go tukutagane senge ncho muga ko iga aba kwanerete bobe hiye na ande pole wancho mulige na boro cho boro maswati ya gwetera it's very painful ega sae babo kwana nabo konyaro muntu akonyire kure no koruabo ingi gekogera mumuro mina go kolera iga isaburi ako bakwanira ngako barana mugakoyo ngaki okwangaika no mwana we myonsi ngai mwako yali wari sobo kiango action te yo gwachire baka police action te akokoleru te mbaka nchomo nyine nakwanira murumu abo muture twike nyore ekyo hago ntenga genda se no karaki utumokororo ndugwate bero muntu gwatira baswati babere bona na singwe karanza na mango bera maswari akadichi buri ambara abana bali ngubwate panembwate myakere ngubwate 30 30 abana bane umwana mone ko manyarite ko gwate myaka erenga 17 kanyete na school na harenga wonsi nabo musacho
Obisi abana eronke gagoteiki. Andro chiga chita ganga chibeso kapno kesi. Ngia go block, ago block style ki. Ago block To mugambio chibeso. Se kero na chagite kesi mugambio uri gitwaro konyona tari ngoro. Mugambio ringo ga tai to kurkumuriango. Bone kana chiete ko na rwete kenya ko na ri ikiru. Nkamoya ri rube ko na ara chiri chiobisi chingonyo ko reports. Bone kana mwali rube ri. Kuna muroyo mwalaru mutureti. Akenda bakagamba una bagambite. Na mari tari unante umugamno oyo nante kire kenya ojo tana muri yokoreki. Obodiri. Njoma ene ngasanga deki step. Kangena makoge mungai kurupe ngai robisia umudis kenya. Itagiye umugambio yeri. Mugambio yekero mbaka muro minto najete. Kamuboni yako ru mwana yako tesikaiga otari ko deki step. Agamate inda tonte bi. Chibasere ngachibika kiango nkwore tumusacho mbaka gaiga tomanye program ninki. Ake simia wo bakora kata umuntu itakoretiki tari kororekana. Bono ngacha ntu abento kurubacha na amura mtangi sabari 5 tokwenda kenya obisi abana yekiramba kabakoro kia matara una baorogeti kineki gakire igomna giakirite. Okay nandi chusigana ende somugambi uyu ndete komukwanira. Kanyoro mu YouTube akamenya ngonte muswade ngo disturb woni ngambone kibono ngo ba disturb. Nyimbo ato mochando. Ndakire kwera somugambi. Una no wete ngo to disturb. Onna bon sinjire no any nsingengi. Pole sana sai kwa beri ko gwetera. Bono akiote taba gusiba bagotegerete bono bakuligirete. Akiote bagokonya. Nichando ngakiuro cho taito wote kogenda komenya no musacho oyo. Obwene bwa gote kuligiguro ya bana abayiga ose utaite monto ndago konya nchirora nyale komenya uchake biashara bya gogenderere. Ngakiota gite okonya. Okay nchaboniga. Tinda tukwenda komenya na musacho. Turochi bono mongno yero iranire. Andake na bono iro nyoro monto ga kongenta gwatigira abana. Ima kumina. Timbwati machine wani chianga ni mete kusona. Okay ni nyona ne besanja kiri biashara ne bisinyanya. Nabangonya kogendera akanyona askiri. Biashara bisinyanya budget ichi basairenga igura ora nyore ochakire. Montaise ko tebe ngo kwalere budget ichi basagito chakire biashara. Ire ngora gani. Si ati meti aronga ire ngasiku ure kire saunanya kugora. Kedio mondara ngani ko ngana bako ngancha kire kindi yonse. Iganga ibono menyete bono buna to kwana kiango no ngomenyete kiango mente sumu ngongete nyomba tirandi au wakani ande timwe miana ande lakini bono na roje timbuati kama teti kaenda akireiga konyona bango kora kina bango kwa wetera tini kwa na kebarua sauri yekubeke bunanda chete by the way mancho muligere ndo ligereti anyako maite nchira umuswati yara konyu human rights njire ndonsi anyako roje nchira kiumo sacho yara be apprehended eliyo anyale konyu muswati igana abana bae na bokora lakini nande pia support ndonsi eliyo ratake gotwara tokonyu muswati iga na onye biashara achake na biashara binde byonsi eliya pick oigwiro tayirenga na bakora biashara byechinyanya na bakora biashara byo gusona nande kiwata ba unai kominande ngominole alikiango montaise ko koigora none eduka chibaserengera kostiga ochakire none biashara gose none kibanda saka siri bobera na bako nyomba mete 800 gwakana ya matobe 800 nande kikindu montara akonya kankonya ni ndagira 3 daskiria wante inga turali kende kurwa kiete igansa 8 igo none ndagira tubuga tipi Timbuati. Gono mwana unakorega ncharale. Wale sana baba. Ni maitenga nyasango korale nchira kende yonsi ekara makongwa roro ondi bwense na bakonyoranga nyasayo rosi lichinchira. Wono igose no bakwangire mugako kwangire igono tobugati asomenyete. Sofa. Ngakibono kuragira konye. Matuka yonsi pio komyo kibine binga kyukurage habangora nyoro umuntu ara amin sasigi na nyoro ndo ngire kende usana na mumu tunanyoro sire kiara sire ngana omwana twakora igolituko okay ntitimbo atikende nda comment wikiragwe
ni maite na bokonyeka enamba esimi no bwate bwate simi yake simi yana ngure umuntu urataga gukonya ngakia gwikira bono umuntu urataga gutumira none mpesa none chiri 200 elibwe mu chiri bukomi elio chakira bugima bwago utete gukwana naye libona nyale ko encourage jire mo usende ngakia gukonyora timbwate simi usana no ro kumwanchana bakongora ne simi none ya 1000 okay boniga muntu utete gocha gukonyora kiango ngakia gocha baka changari siro mwe se factory kiange factory ngago te bago chago cheki omanyire yewa Francisca Kiru oyo urataga kugore simi na bago kugore okay nchibieka ni nchakianga unga kingo konyora nise goto munta yanga na achiri kiango unga kingo kogumera ngabo ko Francisca Kiru wose ko makambi ngoto bwati ono bwensi no ene jirani turanyore none namba ya mpesa tobeke se channel ga igondo urataga gukonya bana bome tora abeke muntu takwa nyareshi all right mwancho muligereria omuswati oyiga buna kwandiriga muswati obuna kwandire no igwete nche ena momera by then turakora story sama tukamange na momera iga nate banga aki emichande yabwate nchibika tingo nyara na mwati katoshe na ino tabwati simi nchibika ena momera tabwati jira ende onsi ndambu kere I don't know wono wantu baramua wante inga ngicheta gokonya makibono ngokonya oranje kiango factory yari ora ikali ndo nyare kwanganyire tinko okay ngokuligira de namba ya nense kana kuligire namba ya nense ongakere esimi oikira mambi na mambi ende kora nyore muntu bwensi yako esimi ongakere na ande ngote matole na intutuligiri ituko toche baka kiango gaiga somenyete elitora tomanya na ngaitura go trace baka and by the way bunate bonde bwensi urata kama konya no nesimi simi ya 1000 na boko mwa elimo chaga communicate na directly at least monyore contact yere direct ujisale elimo nyale kama konya lakini so far totara chiko konyora contact direct na boko mwa kire simi go cha se namba ya nesimi 0732 422 801 0732 422 801 ine namba ya nesimi namba ite bwati mpesa njena yako nyotumika mpesa namba yere yesimi 0732 422 801 namba yegara kwa ngakire na batoko liginchira kito komokonya nabo ngo kwa namba ya mpesa nyogotete gotoma chibesa cha simi ya ne litomwe osea nyogotete nchirende nstura mokonya tormuire gostomo chinchi na location you can still talk to me whether namba ine bwate WhatsApp nabo kondikire message cha WhatsApp 0732 422 801 nabo konte nga Mark Knight ne story lili mungino omuswati oli kiango elitora nchira kitora mokonye tunyare ko komorusi none situation yiga human rights bali barochinga nchira kibara konye muswati oyiga eliba obwene bwaye botoke wetera somo gako yawe still you can talk to me elitora nchira kitora mokonye baba tochikokora kende ngero bwate ke mwali orate muligere rito elitokorere mugano yase chinga kiechi chinara ko patei bankonya nya bakunyara mu support no ne program usema sini yo sono abango kendera no interesting gutubara gere ngonya abana bana wetera nato stress mbaka no enkora no na kiri andri okora gas anyway timbwatia ndenda mente no rocho muswati yawe tanga no stress ya muri to a point no bongo bwa tumira lakini timbwati mange ndamente yatokorerega gwese boniga chenkro ko Mark Knight gatomerane anytime nanto chitora kor mugano onde wense